5 rekomendasi obat batuk dan pilek bayi yang mudah ditemukan di apotik dengan kisaran harganya. Yang pertama, ada Cesa Essential Oil Cough and Flu dengan komposisi 100% essential oil dengan kisaran harga dari 36.400 hingga 58.500 tergantung dari apotiknya, dengan dosis sesuai dengan kebutuhan dengan cara pemakaian yaitu dengan oleskan dan pijat lembut di sepanjang tulang belakang, area dada, leher belakang, dan jauhkan dari area wajah dan hidung. Yang kedua, ada Transfulmin Baby. Dengan komposisi per gramnya mengandung eukaliptus 10%, mentol 5%, camphor 2,5%, sage oil 2,5%, chamomile concentrate 0,744%. Dengan kisaran harga yaitu 53.600 hingga 70.400. Dengan dosis yaitu dioleskan 2-3 kali sehari sesuai dengan kebutuhan. Aturan pakai dioleskan pada dada, punggung, dan leher. Yang ketiga, ada Pure Kids Inhalant Decongestant Oil dengan komposisi yaitu eucalyptus oil, sacheput oil, clove oil, juniper berry oil, dementolized mint oil, dan methyl salisilat dengan kisaran harga yaitu 56.200 hingga 77.000. Dengan dosis untuk anak yang berusia 3 bulan sampai 2 tahun 3-7 tetes, untuk anak usia lebih dari 2 sampai dewasa yaitu 8-12 tetes dan hanya menghirup uapnya saja. Aturan pakai, teteskan ke sapu tangan atau bantal atau tungku aromaterapi atau mangkuk isi air hangat, kemudian hirup uapnya saja. Yang keempat ada Copal Balsam Tube dengan komposisi camphor 5%, mentol 2%, dan eucalyptus oil 2%. Dengan kisaran harga yaitu 14.000 hingga 22.500 tergantung dari apotiknya ya. Kemudian dosis gosokkan secukupnya. Dengan aturan pakai, oleskan secukupnya pada bagian yang membutuhkan. Yang kelima, ada Tresnojoyo Balsam Telon dengan komposisi metsalisilat 30%, mentol 18,5%, camphor 12,5%, dan ekstrak jahe merah 0,1%. Dengan kisaran harga yaitu 10.200 hingga 27.600. Dosis sesuai kebutuhan. Aturan pakai, hirupkan dan oleskan penghangat lembut balsam telon Tresnojoyo pada dada dan di punggung sebelum tidur untuk membuat anak Anda tidur lebih nyenyak. Itulah tadi rekomendasi obat batuk dan pilek untuk bayi yang semuanya adalah balsam ataupun aromaterapi. Semoga bermanfaat dan see you di video berikutnya. Dadah!